Dimapur to Kohima road laga olop koi dibo, ami EM Longkumer, World Peace Committee Chairman, Lifetime Assam, NGO headquarter, Tinsukia para. Etu etia Dimapur to Kohima rasta to thik se ni birai, etu karne 700 para jai, 700 to up down bara hoi jai ase, dukia manu to bishi dukh hoi. Aru rasta bia to 100 to 500 below feet hobo. To etu ek rati 1 ghonta la kam ase, to JCB para olop leveling kuribi, ceiling metalling dibi, alkatra machine te mix up kurina olop double kuri dibi, to guarantee hobo. To roller etu bichi te birabo, roller para leveling, kiba olop tight kuri de. Etu bichi te olop ghonta to aram hoboi. To hole ami khan tate ki lage, machinery, alkatra mix kura roller khan etu olop rakhi kena fatapat men and work manu olop bishi rakhi dibi ceiling metalling karne. To etu 2-3 hours te hobo. To ami khan etu ek din, dui din te etu ekta rati olai kena kam toh kuri dibi. Kile koile rati toh gari birabole nadi ami khan. To etu para ami khan Naga manu khan etu capital te aha jua toh comfortable hobo. Aru etia eman poisa para ja toh bishi dukh ase. Etu karne ami etu olop after careful thought, etu ami khan PWD engineer sob para etu tai khan jani kena ase, etu kiman hour la kam ase, aru PWD minister etu discuss kurina tate CM involve kuri, aru immediate etu kam toh kuribo lage.